Kia ora koutou, nau mai, haere mai roto te au VLN Primary, te kura turatahi, akonga, aka mariko. Ko Rachel Wally ahau. I'm the e-principal of the VLN Primary, the Virtual Learning Network Primary School. We're an online community charitable trust working across schools in Aotearoa. Our whakatauki, naku turauro, no turauro, ka ora te tama iti, reflects our kaupapa of working together to provide equity and access to learning for every one of our tamariki. Our kaiko are going to introduce themselves and tell you about our aspirations for Māori in learning te reo and hangaranga matahiko. Tēnā koutou katoa. Nō Ngāti Rangi, Ngāti Haunui a Pāpārangi me Ngāti Tūwharetoa ahau, ko Ngāwai Haitana Tūhoro, tēnei ka mihi. Ko au tētahi kaiako o te reo Māori o te Kura Tuatahi Akonga Aka Mariko arā VLN Primary Network. Ka whakaako mātou ki roto i ngā kura tuatahi huri rauna i a Aotearoa. He kaupapa rangatira nō tēnei nō te mea ko te tō mātou mahi ki te whakaihi ki te whakawana i ngā tamariki Māori i te ao hangarau me te ao te reo Māori. Ka whai tonu ngā tamariki i ēnei ara e rua i a rātou e tipu ake ana i te ao, ka tū rangatira rātou i ēnei ao e rua. Kia ora. Tēnā koutou katoa. Ko Rick Wally ahau, ko Putuaki te maunga, ko Tarawera te awa. Ko Ngāti Tahina te hapu, ko Whāata Āpaka te marae. Nō reira, tēnā koutou katoa. I'm the Digital Technologies teacher for the VLM Primary. Out of the 642 students, we have 65 that are taking coding and programming. However, only one of those students are Māori. We need to develop our Māori teachers' professional practice and online learning to provide opportunities for our tamariki to experience success as Māori in digital technologies by getting them interested and engaged in computer science and programming. Through the VLMP, we can get into the rural and remote areas of Aotearoa. We can't get our tamariki into digital technology careers if we don't get them confident, competent, engaged and innovative at an early age. Koka. Kia ora koutou katoa, kei te mihi koutou. Ko Julie O'Donnell taku ingoa, ko kaiako hau ki te reo Māori o te VLN. Ko te awhina mai ngā tamariki ia rā ia rā ki te kōrero mai mō te reo Māori. He taonga te reo, he taonga o ngā tamariki ki te akona mō te reo ko te VLN. Ko te kōrero o taku tīpuna a Apirana Ngata, i tipu i rea mō ngā rā o tōu ao ko o ringa ki ngā rākau o te Pākehā. A he ao mō tō tinana, o tō ngākau ki ngā taonga a o tīpuna Māori. Hei tikitiki mō te māhunga ko te wairua ki te Atua nāna nei ngā mea katoa. Tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Kia ora.